Sayğılı dostlar, Saba programması devam etmekte ve adet üzre bizim studiyamızda musafir bulunmaqta ve nevbetteki bir qaç daqqa devamında biz daa çoq icat ve medeniyet aqqında laf etmege isteymiz. Elbette, multfilmden soñ kene de balaçıqlar mevzusını açıqlamağa Kerektir, men belesem, ve tamam şu sözden bizim studiyamızda Nesil ansambliniñ reberi Ernest Pırtıhov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñ, sabalarıñız hayırlı olsun. Sizge de hayırlı sabalar, nasılsıñız? Çoq sağ oluñ, Allah'a şükürler olsun. Er daim sabañız erte başlana, bilemiz. Eh, balalarım bar, olarnı mektepke, bala bağçadan alıp barmağa kerek, onıñ içün sabalarımız öyle başlana. Ve soñra başqa balalar. Olar da siziñki? Oları, Allah'a şükür, olar endi öyleden soñ derslerimiz, çünki balalar mektepte. Elbette. Dersler bitken soñ, ebet, endi oyunlarğa keçemiz. Toplaşasıñız, elbette. Ernest ağa, Nesil ansambli nasıl? Er şey yahşımı? Yıl, yani oquv yılı başlandı, biz bilemiz, sizde ise aynı şu vaqıtta, tamam, mevsimler de deñişmey, yani Er daim siz oynaysıñız, toplaşasıñız. Toplaşamız ve er vaqıt olğanı kibi bizim tatillerimiz yazda olacaq edi. Bir ay biz raatlanamız. Amma bu mart ayında karantin başlandı ve elbette biz raatlanmağa erte başladıq. Soñ men ayttım, balalar, raatlandıq. Endi demek tatillerimiz olmaycaq, çünki ögge ketmek kerek. Amma da soñ elbette ruhset bermediler açılmağa bu taqımlarğa. Bekledik, bekledik. Biz açıldıq iyülniñ ayında. İyülniñ ayında başladıq ve elbette bazıları qaytmadılar, raatlanmağa isteyler da. Bazıları bu hastalıqtan qorqıp kelmeyler, elbette, böyle, böyle de vaziyette. Eñ küçlü soyları devam eteler. Kim kelmege istedi, oldı, nasıl? İmkânı bar kelmege, olar keldi, qaytar ve çalışamız. Elbette, bütün taqım toplanmadı, er taqımda öyle, men bellesem, bütün Qırımnıñ taqımlarda öyle. Şimdi de çalışamız, bütün usulları baqıp, bütün qaidelerni közge alıp, elbette, derslerimizni keçiremiz. Mına siz ayttıñız, bazı balalar qaytmadı. Şu sebepten bazı bir qıyınlıqlar barmı? Çünki bilemiz ki, bir nomerni azırlağanda er bir insannıñ öz vazifesi bar. Ebet, ebet. Şimdi de yaqın vaqıtta bizi davet ettiler, Yaltada bir yarış olacaq, festival, konkurs olacaq. Davet ettiler, endi men ayt, endi men bölünem, napıl, ya da varmaq mümkün, balalar yoq. Amma buna baqmayıp, elbette, evel biz 16, 14 bala bir oyunda iştirak etip, onı alıp bardı. Endi, elbette, şimdi er kes qatnamay, onıñ içün biz bu oyunlarnı azçıq Az balağa yapıp, qısqa yapıp, öyle bir bu şekilde bu yarışlarda olarnı köstermek mümkün. Kim qatnay, olarnen beraber, elbette, azçıq deñişmeler bar. Bir bala mında tura edi, endi başqa endi yeri bar. Bu bu balanen oynay edi, endi başqa onıñ partnörı bar. Onıñ içün bu deñişmeler balalarda, balalarğa qıyın. Maña azçıq böyle bir, men alıştım buna, çünki özüm çalışam, çalışa edim. Balalarğa azçıq qıyın, amma bunıñ üstünden çalışamız. Men çalışam ve menim yardımcım, ocam, beraberlikte bunıñ üstünden çalışamız. Amma aynı vaqıt, men bilesem, kiçik gruppalarğa öyle bir fırsat şimdi berile, yani büyüklernen beraberlikte bir gruppağa kirmege, öyle de imkânlar ola bile. Rokirovkalar deyik öyle. Yoq, öyle bir, öyle yapmayıq, çünki er gruppanıñ öz oyunları bar ve öz qıyafetleri, anterleri bar. Şimdi olarnı beraber qoşsaq, azçıq kelişmey. Onıñ içün, aytqanım kibi, eger de sekiz adam iştirak ete edi oyunda, endi ise er kes qatnamasa, azçıq deñişmeler bar oyunda ve dört olsun, Dört ol iştirak etecek. Böyle fırsatnen faydalanıp, avada da çıqamız, avada bir klip de çıqarmaq ya da bir fotosessiya yapmaq, balalarğa azçıq taze avanen nefes almaq kerek. Keyfleri de köterile. Yalta şeerinde festival olacaq, yarış olacaq. Aytıp beriñiz, nasıl festival ve siziñ taqımıñız anda nasıl nomerni kösterecek? Men şimdiden seçip alamasın nomerlarnı, onıñ içün men şimdi olarğa telefon açtım. Keç degilmi şimdi kirmege? Bu, olar ayttılar, keç degil, biz sizni davet etemiz, bekleymiz, keliñiz. Çünki bu, bu konkursnı yapqan organizatorlar köpürniñ o tarafından kelgen. Olar. Ay, yanvar ayında mında ediler, biz anda iştirak ettik. Biz kene de studiyada mında edik ve öz ğalebenen mında maqtandıq, böyle aytmağa mümkün. Anda Gran-pri alğan edik. Endi bu sefer de kene de bu organizatorlar keldiler, davet ettiler, begendiler bizim taqımımıznı, bekleyler. Endi ne qadar oyun olacaq, şimdi bu, bu künlerde men seçip alam, nasıl oyunlar olacaq ve nasıl taqımlar ketecek. Er kes, şimdi qatnağan balalar, er kes. Tamam, endi bir ay, bir, eki ay qatnağan balaçıqlar, olar biz de isteyik, amma olar endi başlay oynamağa, oyunları da azır, oyunları yoq. Amma er kes istey çıqmağa, Aqmescittenmi, nasıl, yarışqamı, kontsertkemi, er kes sanağa çıqmağa istey, anterni kiyip, bizim oyunlarımıznı oynamaq. Amma kim, kimde fırsat olacaq, Öyle. Aha. Yahşı. Zengin o bala, zengin. Siz ayttıñız, bir-eki ay qatnağan balaçıqlar. Demek, yañı taqımlar toplanıldı endi. Ebet, bizim taqımımızda dört yaşından başlap balalar oynaylar. Amma bu, bu yaqın vaqıtta oldı, eki ay, men aytqanım kibi, eki ay evel açıldı böyle taqım, çünki anda eder tek yedi yaşından edi balalar. Soñ kenardan kadeleri, da qomşuları öyle bir teklifnen buyurdılar, Ernes ağa, daa bir açıñız yañı gruppa, çünki çoq balalar istey, dört, beş yaşlıq balalar. Yahşı, dedim. Ve öz yardımcı ocam ağa onı azırladım. Saña sabır, Alla sabırlar bersin. Beraberlikte çalışacamız, çünki balalar bu endi evde olar başqa, mında kelgende biz olarnı azçıq tayaqnen doğurlayıq. Onıñ içün. Ernes ağa, fırsatnen faydalanıp, evde ve oyun taqımında ano reberlik, yani Vaspitatelnıy protsess aynı şekilinde keçemi? Elbette, evde öz balalarımnen tayaqnen men, men anda sözüm bar. Olar endi, balalarım endi sözüm diñlep, olar añlaylar yarım sözümden. Ve elbette, menim oğlanlarım, eki oğlanım qatnay bizim taqımımızğa. Elbette, evde men baba, anda Ernest ağa ya da Ernest Mustafayeviç. Olarğa öyle ögrettim, çünki öyle olmaq kerek, men belesem. Yani başqa balalardan farqlı olmamaq kerek. E, olar da hata yapsa, men olarnı da Tayaqnen? kötekleyim, elbette. E, o, er vaqıt maqtamaq olmay, çünki er bala hatağa lâyıq. Onıñ içün hata yapsa, o da Er kes kibi, kak bi, pravilo dlâ vseh, öyle aytalar. Doğru. Balalarıñıznıñ canı ağırmaymı? Evge kelip aytmaylarmı? Baba, siz Eger maña de böyle aytsa, yaptıñız. eger de aytsalar, ana-babalar bileler meni ve menim metodikamı bileler ve olar maña ruhset bereler, urmağa degil, amma böyle Ebet, ebet. qatılıq, qatılıqnı derste qullanmağa olar ayta. Bazıları aytar, Ernes ağa, diñlemese urıñız, yahşı yapmasa, Ağız ağız açsa, kötekleñiz deyler. Öyle adam, ana-babalar da bar. Nu, men özüm körem, ne vaqıt kerek darılmağa, qıçırmağa ya da Kelip sarmağa. Tayaqçığımı işletmege. Onıñ içün, elbette, hatılıq bar. Men merametli, men aytam, men şimdi merametli balalarım, amma siz meni şimdi diñlemeseñiz, beş daqiqadan soñ Ernest ağa olacaq bir monstr. Tayaq, tılsım tayağımı alıp, İşletecem. O, o vaqıt balalar köreler, közümnen köreler, ebet. Siz içün daa qıyını ne, küçük balaçıqlarnen çalışmaqmı ya da büyükçe balalarnenmi? Ebet, qıyın, ifa balalarnen qıyınca, olar daa añlamaylar. Bütün, daa bir qıyınlıq bar, biz derslerimizni ana tilimizde alıp baramız. Böyle ocamız ve Allağa şükür, Elzara ocamız, o da serbest laf ete ana tilimizde. Yani rus tili qullanılmay? 30%. 30% öyle bir balalar bar, çünki qorantada laf etmeyler ve olarğa tercime etmek kerek. Olar baqalar, bazıları añlap yapalar, bazıları başqa balalarğa baqıp, aha, bu areket, demek yapmaq kerek. Öyle yavaş-yavaş başta tercime etemiz, eki-üç kere tercime etemiz, soñ ise o bala endi qulağına kele, o endi añlay, ne, ne dey. Qollarımız belimizde olmaq kerek, yumruqnen tirsekler ögge baqmaq kerek. Olar añlaylar endi bu sözlerni, soñ, elbette, biz çoq vaqıtnı ana tilimizde alıp baramız. Bu taraftan da qıyınlıqlar bar, eki tilde alıp barmaq kerek. Qarışıq, nasıl, qorantalar bar, anda da balalar, elbette, añlaylar, men bu quvanam buna, añlaylar ve bar qorantalar añlamaylar. Onıñ içün biz tercime etemiz ve, ebet, aytqanım kibi, çoq vaqıtnı biz ana tilimizde Bu qıyınlıq tarafından bar. Balaçıqlar ufaq, olar da nasıl özüni tutmağa bilmeyler. Olar tek çapqalamağa bileler ve oynamağa, sekirmege. Onıñ içün olarnı tutmaq kerek azçıq. Olarnıñ energiyası pek çoq. Onıñ içün olarnı biz öyle bir olarnen elbette balalar, ufaçıq balalarnen oyun yapmaq kerek. Bir dersniñ qısmı oynamaq kerek, nasıl demek, bizim qaytarmalarımız ve şenlenmek kerek bu oyun ile. Topçuq almaq ya da bir balalarnen çapqalamaq, öyle, öyle derslerimiz keçe, ufaq balalarnen, amma ebet büyük balalarnen anda endi çapqalamaq yoq. Anda endi olar añlaylar, eli aqılı başında, aytsañ bileler, ne men olardan isteyim ve ne niyetimiz nasıl, istegimiz, maqsadımız nasıl, olar endi añlaylar ve elbette onıñ üstünden çalışamız. Elbette. Tesadufen soralmadı. Yani evde ve taqımda terbiye protsessi aynı. Çünki köremiz, em de, tamam, terbiyeviy, em de ana tili, vatanperverlik duyğuları da açıqlanıla, yani ögretile. Buña pek quvanamız, elbette, ğurur duyamız. Çoq sağ oluñız aytamız, elbette. Çünki bilemiz ki, zemaneviy ayatımızda mına balalar arasında daa çoq tilni bilmegen fayızı çoqçadır, ne yazıq ki. Amma mına siz bu işni beceresiñiz ve şu sözden neni soramaq isterdim, Ernes ağa, tamam, siziñ içün mına şu vatanperverlik nedir? Yani nede o taqdim olunmaq kerek? Nasıl şekilinde mına proyavlât, e, vatanperverlikni nasıl köstermek kerek? Bir, bir taraftan qıyın, sual, bir taraftan sual bar, cevap bar. Men bellesem, men başımda aqılıma alam, bu bizim qardedelerimiz. Ne içün? Çünki o, bu topraqta, bu vatanımızda yaşadılar. Nasıl yaşadılar, biz bilmeymiz. Kitaplardan bilemiz ve olarnıñ ikâyelerden bilemiz. Bunı közüme alıp, soñ olarnı bu bizim bında qaytıp, bizim tilimizni saqlap, o qadar horluq körip, Bunı körip, içinden keçirip, bilmem, men öyle, menimce öyle. İçinden keçirip, soñ, elbette, böyle bir sevgi duyğuları kele, ğurur duyğuları kele. Soñ, mına menim qartanam daa bar, 97 yaşında, çünki çoq kördi ve Aqılında, aqılı başında ve bütün ikâyelerni men yazıp alam, fırsatnen faydalanıp. Ve, ebette, bizim medeniyetimiz, bu bizim yırlarımız, men pek sevem, özüm şimdi Qırım ansamblde çalışam ve bu taqımnen çalışmağa pek sevem, çünki anda halq yırlarımız, halq oyunlarımız ve nağmelerimiz çalına, bunı pek sevem. Ebette, ve bizim, biz qırımtatar olğan soñ, biz, ebette, musulmanlarmız. Elbette, bu tek öz aramızda degil, bu başqa milletlerge de añlatmaq kerekmiz. Biz musulmanmız, mında yaşaymız, nasıl biz yaşadıq, bizim tilimiz, bu medeniyetimiz, bu er şeyni azçıq-azçıq böyle añlatıp, men bellesem, vatanperverlik mında körüne bilir. Elbette. Men bellesem, yavaş-yavaş, bu körgen adam körer, nasıl aytayım. İsbatlamaq mümkün. Men bellesem, şimdi bu, birinci bu bizim, ebette, tilimiz, men bilmem, men, men er vaqıt aytam, tilimiz, din taraftan ve bizim medeniyetimiz. Urf-adetler, elbette, er, er qorantada, er ailede farqlı. Farqlı. Nasıl urf-adetlerni küteyler ve nasıl bayramlar, nasıl keçireler, olar farqlı. Amma bu eñ müim, eñ esas bir, böyle bir, nasıl, Problema degil, bizi köstergen bu din, til ve medeniyet. Taqımıñızda adetler barmı? Bir de bir adet. Ebet, biz odamızğa kiremiz. Şimdiki zemaniy vaqıtta er kesge qolumızğa antiseptik ve aytamız, deviznen başlamız, deviz. Er yarışta, kontsertten ögne ya da dersimizde başlaymız. Aferin derler bizge, aydıñız, balalar, ögge. Ve, elbette, soñ onıñ temenni aytamız ve başlaymız, öyle de bitiremiz. Endi şimdi, zemaniy vaqıtta, şimdi daa bir şiir peyda oldı. Ellerim temiz olsa, aytıñ maña, maşalla. Temiz olsa ellerim, aytıñ maña, aferin. Böyle bir şekilde balalarnen quvanıp, böyle bir, nasıl bir yol beremiz, böyle Balalarğa Yani şeñ. güzel keyif eñ başından başlana, Ebet. şeñlik başlana. Böyle devizlerimiz bar, balalarnıñ ruhun köteremiz ve, elbette, böyle adet. Adet mümkün aytmağa. Elbette, adet ola bile, elbette. Bilemiz ki, çeşit yarışlardan ğayrı daa vaqıt-vaqıttan kontsertler keçireler, yani otçötnıy kontsert deyler. Bu senesi, elbette, bazı bir qıyınlıqlar ola, bunen bilemiz, amma kene de yaqın vaqıtlarda bir de bir tedbirler beklenilemi? Er vaqıt olğan kibi, kontsertler, çoqusı taqımlar yazdan ögne, e, bu tatillerden ögne yapa ediler. Men de niyetim bar edi iyün ayında, yaznıñ ilk ayında yapmağa kontsert. Er vaqıt olğanı kibi, altı yıl olacaq edi bizim ansamblımızda, otçötnıy kontsert yapacaq edimiz. Amma fırsat olmadı, imkân olmadı, ebette. Şimdi vaqıtta mümkün yapmağa böyle bir seyircilersiz, e, böyle bir video çıqarmaq, sanada çıqmaq, böyle bir daa bir ruhset bar. Amma balalar, elbette, duymaq kerek seyircilerniñ bu baqışlarını, körünişini. Onı yapmaq mümkün, video ve yollamağa internetke, anda baqmaq. Bu başqa. Başqaca olacaq, e. Biz fırsattan faydalandıq, avgust ayında yaptıq, klip çıqardıq. Gagarinskiy parkta klip çıqardıq. O klipte ne aytacamız? Biz oturmaymız, biz çalışamız, biz ögge ketemiz. Yañı oyunlarımız bar, yañı balalarımız bar, biz oturmaymız. Demek, böyle bir ve reklama dep mümkün aytmağa, böyle klipimiz çıqtı. Bunı yaptıq. Amma endi biz vaqıtqa baqacamız. Bu bütün çıqqan, nasıl deyim, qaideler nasıl olacaq ve oña baqıp, elbette, kontsertlerimiz. Şimdi bar böyle bir organizatsiyalar bizi davet eteler çeşit türlü bayramlarğa, biz baramız. Kelemiz şimdi Amethan Sultanğa böyle bir kino çıqarıldı, dokumentalnıy kino, anda prezentatsiya olacaq, anda da şimdi bizi davet ettiler bir-eki oyun oynamağa. Onıñ içün böyle bayramlar, Derviza bayramı bar edi, çeşit bayramlarda bizi davet ettiler, biz böyle bir birer, ekişer oyun alıp baramız. Amma şimdi bütünle bizim taqımımıznıñ kontsertini bermege öyle bir fırsat, imkân yoq. Amma aytqanım kibi, kelecekte belkim Yañı yıldan soñ öyle bir azçıq tınçlıq Tantanalı olsa, şekilde endi. Hasalıq qaçsa bizden, inşallah. Yani bir şeyge baqmadan, iç bir hastalıqlarğa baqmadan iş devam ete. Devam Siz ete. inkişaf Bütün etesiñiz. odamızda, elbette, avalana, bu retsirkülâtor bar, bu dezinfektor bar, er şey bar. Onıñ nasıl qaidelerini baqıp, o közüne alıp çalışamız, elbette. Proverka olsa, kelse, biz azırmız. Eñ müimi, fırsatlar olsun, maqsatlar yerine ketirilsin, Alla yardımcı olsun, elbette, taqımlarıñız çoqlaşsın ve, elbette, endi yaqın arada sabırsızlıqnen kontsertleriñizni bekleymiz. Ernest ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sizge muvafaqiyetler ve, elbette, talebeler çoq olsun. Vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Vatandaşlarımızğa tilekler. Sayğılı dostlar, vatandaşlar, bu şimdiki vaqıt Allahtan berile, bu biz içün böyle bir imtian kibi. Er vaqıtta musulman olmaq kerek, şükür etmek kerek Allahına. Onıñ içün sabırlı olmaq kerek ve, sayğılı dostlar, bir şey baqmadan, şenlik bizni bizden ketmesin. Böyle bir vatanperver olıp, bizim ana-babalarımıznen, qartbabalarımıznen, balalarımıznen beraberlikte bu vaqıtlarnı keçireyik, şeñ keçireyik ve böyle bir evde otursaq da, fırsat bar, kitaplar oqumaq, bizim kitaplarımıznı, Armançıq olsunmı, çeşit türlü jurnallar, onı oqup, balalarımızğa ögretip, bu endi internet bar, internette bu Muzıkanıñ nağmelerini, oyunlarını qoyıp, baqıp, balalar andan ögrensin. Ya şimdi qatnamağa olmasa, andan baqıp ögrensin. Ana tilimiz yaşasın, Vatanımız güllesin. İnşallah. Alla razı Çoq olsun. sağ oluñız, kelgeniñiz içün, bizge vaqıt ayırğanıñız içün. Çoq sağ oluñız. Biz de sizge icadiy muvafaqiyetler tileymiz eñ birinciden ve hayırlı künler. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, endi añlağanıñız kibi, bir qaç daqqadan bizim studiyamızda, belki de siz daa añlamadıñız, amma bir qaç daqqadan bizim studiyamızda güzel bir meraqlı oyun yañğıracaq, tamam Nesil ansamblinden. Şimdi ise efirimizde kene de ana tili mevzusı yañğıracaq, tamam şu güzel adlı rubrika bizim efirimizde.